Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, ib tsoom niam thiab tsoom txiv. Hnub no kuv yuav los tham ib zaj neej neeg muaj lub npe hais tias koj dag kuv tos koj tiam sis koj tsis yuav kuv. Tuaj ntawm ib tug viv ncaus tuaj, koj kuj hais tias ntawm kuv lub neej muaj ntau tsav ntau yam yog kev nyuaj siab, kev tu siab nrog kev lwj siab tib si. Xws li yog ntawm kuv lub neej mas kuv yog ib tug me nyuam ntsuag. Kuv txiv tau tuag puag thaum kuv tseem me me lawm, kuv niam coj kuv los yuav txiv tshiab. Yog li ntawd thaum kuv niam coj kuv yuav los yuav txiv tshiab ntawd mas kuv tsuas muaj 12 13 xyoos xwb. Yog li ntawd kuv los nyob nrog kuv niam los nyob rau hauv lub zos hauv los tau tsis ntev tom qab thaum kuv twb tiav me nyuam hluas nkauj lawm. Yog li ntawd muaj ib tug tub hluas uas nws yog kuv tus hluas nraug tseem tuaj tham kuv. Wb yeej sib tham tiam sis kuv yog tus me nyuam ntxhais ntsuag xwb, kuv los yuav txiv tshiab ntawd xwb ces kuv yeej tsis tau kawm ntaub kawm ntawv, ho xws li kuv tus hluas nraug ntawd nws yeej yog ib tug tub kawm, nws yeej ib txwm kawm ntaub kawm ntawv nyob rau hauv lub zos hauv thiab. Tiam sis wb sib tham zoo li nws los kuj nyiam yus, yus kuj nyiam nws thiab, wb sib tham tau ntau xyoo dhau los tom qab. Thaum uas nws kawm tag ntawd lawm los wb yeej tseem sib tham zoo zoo tas zog. Txawm nws mus kawm ntaub kawm ntawv lawm es yus mus liaj mus teb lawm xwb los nws kawm ntaub kawm ntawv los txog tsev nws yeej tsum tuaj tos yus. Ho txawm hais tias muaj kiag ib tug Hmoob qhov twg tuaj nrog yus hais lus, nug yus yam kev yam ncua xwb los nws yeej tsis txaus siab, nws yeej cem cem yus tas zog, nws yeej hais rawv yus xwb. Yog li ntawd txij ntua thaum kuv tham tus hluas nraug ntawd los lawm no ces kuv yeej tham tsis tau ib tug Hmoob qhov twg kiag li. Txawm phem thiab zoo los nws hais tias nws yeej tsis pub yus dim nws li lawm, nws yeej tsum yuav yus xwb. Kuv yeej nug nws lawm hais tias koj kav kuv tag npaum no es hnub no koj tsis yuav kuv thiab, koj yuav hais li cas rau kuv? Los nws yeej lav ntuj lav teb hais tias li cas los nws yeej yuav hlub kuv xwb, nws yeej tsis tso kuv tseg. Nws yeej nyiam kuv tag lub siab lawm ces nws yeej yuav kuv xwb. Yog li ntawd yus los kuj ntseeg nws thiab, yus los kuj tseem ruam thiab ces yeej ntseeg nws tas zog. Thiab yus qaug txoj kev hlub rau nws lawm no ces yus yeej tso tsis tau nws tseg li. Yog li ntawd yeej sib tham los tau ntau xyoo. Yog li ntawd thaum ntawd nws kuj kawm ntawv hauv peb lub zos hauv tag thiab nws yuav mus kawm deb. Thaum nws mus kawm deb ntawd mas lawv kom nws mus yuav kawm li 5 xyoos ntawd nws mam li los. Yog li ntawd thaum nws xeem tau lawm nws yuav mus, kuv twb hais rau nws lawm hais tias koj yuav mus ntev ntev es koj yuav hais li cas rau kuv? Koj yuav kom kuv nyob tos koj los koj yuav hais tias kom muaj neeg yuav kuv kav tsij mus, koj yuav tsum hais ib lo lus kom ruaj rau kuv. Nws kuj hais rau kuv hais tias koj yuav tsum nyob tos kuv xwb, yog koj tseem mus yuav txiv thiab ces kuv los txog kuv yeej yuav tsim teeb meem rau koj rooj tshoob thiab. Koj lub neej yeej tsis tau zoo ua kiag ntag, koj thiab kuv wb sib tham sib hlub los tau npaum no lub xyoo lawm koj yeej paub. Yog hnub twg kuv los txog es koj tseem yuav txiv thiab ces hnub ntawd koj tsis tau zoo neej ua, koj lub neej yuav tsum puas xwb. Koj yuav tsum ntseeg kuv hais tias tau npaum no lub xyoo wb sib tham zoo tag npaum no. Ib tug hluas nraug los kuv tsis pub koj tham, ho xws li ntawm kuv ib tug hluas nkauj los kuv yeej tsis tham li, kuv tsuas muaj koj, koj tsuas muaj kuv xwb. Sib hlub tas npaum no lawm es koj tseem yuav hais li koj rau kuv thiab. Txawm kuv mus kawm los kuv mus kawm rau wb lub neej rau wb xwb, tsis yog kawm rau leej twg, koj yuav tsum siab loj li ntawd. Kuv tseem hais rau nws hais tias yog li ntawd ces kom wb sib yuav es nws mam li mus kawm. Nws kuj hais rau kuv hais tias yog wb sib yuav lawm es nws mam mus kawm no ces tsam niam thiab txiv los tsis kam pab ces wb yuav txom txom nyem es kom kav liam cia nws mus kawm xwb. Nws mus kawm los txog wb mam li yuav. Yog nws yeej cog lus rau kuv lawm hais tias yog nws mus kawm nws tseem yuav ib tug tshiab thiab ces los txog kom kuv mus ua niam loj xwb, kuv tsis txhob mus ua niam yau, kom kuv mus thawj nws. Ho yog hais tias nws mus kawm lawm es kuv yuav txiv no ces nws los txog ces kuv lub neej tsis tau zoo neej ua kiag, nws yuav tsum rhuav kom kuv lub neej puas xwb. Yog thaum ntawd nws yeej hais li ntawd rau kuv lawm thiab ces kuv los kuj ntseeg siab hais tias nyaj nws yuav ua tau li cov lus cog, nws cov lus hais rau kuv lawm thiab. Yog li ntawd nws txawm tau mus kawm lawm, nws mus kawm ces thaum ntawd peb mas peb tsis tau muaj xov tooj, tsis tau sib hu laib li, tsuas yog tias sau tsab ntawv los sib saib sib xyuas xwb. Nws mus kawm tau ntev ntev tas zog ces yog muaj neeg dhau ces nws kuj sau ntawv los saib los xyuas yus xwb, tiam sis yeej tsis tau nrog nws tham ua hnub ua hmo. Ces yus yeej tsis paub hais tias nws mus kawm es nws coj zoo li cas thiab tsam nws ua siab phem rau yus. Tiam sis yus tsis paub ces yus yeej ntseeg ntseeg nws, yus yeej xav hais tias sib hlub npaum nws thiab yus lawm no ces nyaj nws yuav tsis khuv ua lub siab phem rau yus thiab, yus kuj xav li ntawd thiab. Yus muab nws ntseeg tag, yus muab nws hlub tag tag li lawm. Yog li ntawd thaum nws mus kawm xyoo ib ntawd, nws mus kawm ib xyoos ces thaum lawv xeem ntawv tag, lawv phais los saib niam saib txiv saib vaj saib tsev ces nws kuj los thiab. Nws los txog nws yeej kuj tseem coj zoo li qub, nws kuj tseem hais lus zoo li qub. Nws los txog ntua ces peb tseem mus pw nram teb lawm ces nws yeej lawv lig qab tuaj nram teb. Ces nws yeej hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias nws nyuam qhuav los txog es kom hmo ntawd peb mus tsev, es nws nrog kuv nyob ib tag hmo tso es lwm hmo es kuv mam rov qab mus pw nram teb. Li ntawd hmo ntawd kuv pw nram teb xwb ces nws tseem hais li ntawd ces tseem xav hais tias kuv pw nram teb los tsam xyem nrog kuv nyob ces nws tsis tau luag los tsev. Ua li ntawd kuv niam thiab kuv txiv peb kuj los tsev, lawv cov laus los lawv yeej hais tias wb sib hlub dhau, wb sib tham zoo dhau lawm. Ces lawv los lawv yeej muab kuv zoj ruaj ruaj hais tias kom tsis txhob pub nws dim, yog nws tseem dim thiab ces kuv yeej tsis tau zoo txiv yuav li lawm, kuv tsis tau zoo neej ua li lawm, rau qhov hais tias teb chaws twb paub tag hais tias wb sib tham zoo zoo. Txawm wb ntseeg wb tus kheej los teb chaws yeej tsis ntseeg wb lawm. Yog thaum kuv niam thiab kuv txiv hais li ntawd rau kuv lawm ces lawv yeej paub hais tias wb sib hlub heev. Ces nws tuaj hais li ntawd xwb los kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej hais tias ntev ntev koj mam los, neb sib sib nco ces mus los mus, hmo no peb mus tsev, tag kis peb mam li rov qab tuaj. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd los yeej hais li ntawd thiab. Yog li ntawd hmo ntawd peb thiaj los tsev. Wb los tham ces wb txoj kev sib nco thiab wb txoj kev wb sib nrug ntev ntev yeej tham tsis paub tag tsis paub dua li. Hmo ntawd wb xam maj nyob ib hmos twb 2 moos yuav kaj ntug nws mam li los mus tsev lawm. Yog li ntawd tag kis ces nws cia li ho nrog kuv mus ua teb thiab. Hnub ntawd wb mus nrog kuv ua teb ib hnub ces hnub tom qab kuv ho los mus nrog lawv ua teb thiab. Wb yeej sib pauv dag pauv zog ntawd txog ntua hnub nws yuav rov qab mus kawm ntaub kawm ntawv los yuav nws yeej tsis coj qhov twg txawv, nws yeej tsis ua tej yam txawv rau yus pom. Ces yus kuj ntseeg siab tau hais tias nyaj txoj kev hlub thiab nws qhov nws hlub yus ntawd yeej tseem nyob qhov qub, yus yeej tsis paub txog nws lub siab dub nws lub siab phem ntawm nws li. Yog li ntawd xyoo ob ntawd nws mus kawm ces nws mus ces nws mus ntev ntev tas zog ces xyov yog nws yeej tsis nco yus lawm los xyov yog tsis muaj neeg dhau nws yeej tsis sau ntawv rau yus li lawm. Nws mus kawm tau ib tog xyoo ntawd ces nws yeej tsis sau ib tsab ntawv ib tsab nug yus ib moo ib xov qhov twg li. Yog li ntawd thaum ntawd kuv txiv thiaj hais tias kuv txiv yuav mus nram qhov chaw lawv kawm ntawv ntawd thiab es seb kuv niam puas ua kuv txiv khub mus. Ces kuv niam kuj hais tias kuv niam mus los mus thiab. Kuv thiaj taij kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias cia kuv nrog nkawd mus thiab no ces nkawd los nkawd kuj hais tias ua teb sab sab ces yog koj yuav mus los mus los mas mus, ib ob hnub peb mam los, peb mam los ua teb dua. Yog thaum ntawd kuv mus txog nrad ces nws tsuas qhia kuv hais tias nws mus kawm ntawv nyob rau lub nroog los yog lub moos ntawd xwb. Ces kuv mus txog ces cas lub npe peb mus ntawd ho thooj thooj li ntawd thiab ces kuv thiaj mam nug kuv txiv ces kuv txiv hais tias yog los mas nws yeej kawm ntawv no kawg tab sis nroog loj loj nroog dav dav es xyov nws kawm nws qhov twg es twb tsis paub, es koj yuav ua cas paub nug. Kuv txiv hais li ntawd rau kuv ces kuv thiaj xav tias twb tuaj deb tag npaum no es twb xav pom seb nws kawm ntawv li cas nws nyob li cas. Ces ua cas kuv lam nug na has cas kuv cia li ho nug ncaj nws tus hluas nkauj thiab. Kuv cia li nug ncaj nws tus hluas nkauj ces nws hluas nkauj mam qhia kuv hais tias koj ho yog leej twg es koj ho nug nws. Kuv hais tias kuv tseem tsis qhia thiab, kuv tseem hais tias kuv yog nws ib tug muam txheeb ze xwb es nws tuaj kawm ntawv nram no los es tuaj xav saib nws xwb. Ces tus hluas nkauj ntawd thiaj qhia hais tias nws so tom tod xwb, nws yeej so tod tab sis kuv tuaj hauj lwm ntawm no, kuv yeej niaj hnub mus tom nws thiab es yog koj yog tus muam xwb ces ib pliag koj los kuv so hauj lwm wb mam li mus tom nws. Ces kuv tseem muab tus hluas nkauj ntawd nug tsij tsij ces tus hluas nkauj ntawd tias nkawd yog nkauj nraug. Nkawd nyuam qhuav sib tham xwb tiam sis nws tuaj ua hauj lwm li ntawd ces nws yeej nrog tus hluas nraug los yog kuv tus hluas nraug ntawd nyob xwb ntau xwb. Thaum kuv hnov dheev li no ces ua rau kuv ib ce cov yaum thoob plaws ti nkaus hauv ko taw, kuv yeej tsis muaj zog li. Ces kuv cia ua txuj mus khawm khawm kuv niam xwb, tiam sis kuv tus kheej ces yeej tsis muaj ib qho zog, kuv ib ce muag nthav lawm xwb. Ces kuv thiaj nug tsis tsis hais tias nws nyob qhov twg kiag, nyob hoob twg kiag, ces tus hluas nkauj thiaj qhia rau kuv. Ces kuv thiaj xav hais tias yog kuv tseem tos tus hluas nkauj mus thiab kuv mam mus ces ntshe kuv yuav tsis paub txhua yam, nws yuav dag tsis tau kuv. Ces cia kuv pais kuv, kuv ua txuj mus nug tus tsis paub dab tsi seb nws puas yuav qhia txhua yam rau kuv. Ces thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd tseem yuav mus ncig yuav khoom ces kuv yeej tsis kam mus li, ces kuv niam hais tias kom rub siab ntev rub siab loj. Thaum ntawd lawv yeej hais rau kuv lawm hais tias nws yuav mus kawm mas xyov yuav zoo li cas, yog kuv yuav yuav ces kom kuv cia li yuav kiag mam pub nws mus. Kuv tsis mloog lawv hais ces tsis pom qab ua cas lawm es kom kav liam, rub lub siab ntev ntev, rub lub siab loj loj, txawm lawv tsis yuav yus los kav liam puam chawj. Kuv niam kuj hais li ntawd rau kuv, ho ntawd kuv txiv yeej tsis hais ib lo lus li cas li. Ces kuv tsis kam nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus yuav khoom ua si lawm, ces kuv thiaj hais tias kuv yuav tsum mus kom txog tom nws lub hoob tso. Li ntawd thaum ntawd kuv thiaj chim siab heev, kuv thiaj li los mus, kuv los mus txog tom nws hoob ces nws tseem zaum ntawm lub rooj ntawm qhov rooj. Nws tseem khob khob lub kis taj ces kuv tshwm plaws ces nws yeej nyob tib tug rau ntawm yeej tsis pom kuv. Ces kuv los mus nres nres ntawm lub rooj vag ces kuv yeej mob mob siab tas zog, tab sis nws nyob nws kaj kaj siab xwb. Ces xws li thaum ntawd kuv los tshwm plaws ces nws qw ib suab nws tias, Ua cas koj tuaj txog ntawm koj, koj yuav tuaj cas koj tsis qhia kuv? Kuv hais rau nws hais tias kuv yuav qhia tau koj li cas, koj tuaj nyob es koj twb tsis nug kuv moo. Kuv twb xav hais tias xyov kuv puas los ntsib koj es kuv ho los ntsib koj. Ces nws tseem kom kuv los zaum, ces wb tseem zaum sib tham, ces nws tseem ua zoo li ib yam nws tseem hlub hlub kuv. Kuv los zaum kiag xwb ces nws yeej hais lus luag ntxhi hos. Nws hais rau kuv tias, Kuv mas nco koj tshaj plaws, ua cas kuv yuav tuaj ntev tag npaum no, yog thaum twg kuv mam li los tsev. Kuv nco nco koj, kuv kho kho siab ces kuv niaj hnub ntaus kis taj zaum kho siab li no xwb tiag. Nws tseem hais li ntawd rau kuv, tab sis kuv twb paub txhua tsav txhua yam tag nrho lawm ces kuv chim chim. Ces kuv tseem hais tias, Li ntawd los koj nco kuv npaum ntawd ntag. Kuv tseem hais ntawd rau nws tag ces kuv tseem hais tias, Kuv thov nug koj ib yam dab tsi, koj puas ua tau rau kuv thiab koj puas yuav qhia kuv? Nws hais rau kuv hais tias, Muaj dab tsi ces hais xwb, ua cas sib hlub npaum koj thiab kuv wb no es koj tseem yuav muaj qhov npog, tseem muaj qhov thov kuv thiab? Tsis tas yuav thov, tsis tas yuav hais dab tsi, cia hais kiag xwb. Ces kuv hais rau nws hais tias, Koj es koj puas muaj qhov zais kuv? Ua cas kuv ntsia koj li koj muaj ib yam dab tsi zais kuv lawm? Nws niam tsa kiag tes rau lub ntuj hais tias, Kuv tus no, kuv hlub koj ncaj koj ncees, kuv yeej tsis muaj dab tsi zais koj. Kuv twb tsis saib koj tam li kuv tus hluas nkauj, kuv saib koj tam li kuv tus poj niam lawm, kuv yeej tsis muaj qhov zais koj. Thaum kuv hnov kiag nws lo lus no, ces kuv kuj muag poob nthav. Ces kuv thiaj hais rau nws hais tias, Koj tsis txhob dag koj tus kheej, koj dag tau kuv los koj dag tsis tau koj. Koj tuaj nyob no, koj twb tsis coj ncaj coj ncees rau kuv lawm sav, koj twb muaj koj ib tug zoo zoo. Ces nws hais rau kuv hais tias, ua cas nws ua zoo tag npaum rau kuv los kuv tseem yuav hais li ntawd rau nws thiab, nws yeej tsis muaj hluas nkauj qhov twg, nws tuaj kawm ntaub kawm ntawv xwb. Kuv ho yuav hais li ntawd rau nws, nws tseem hais li ntawd rau kuv thiab. Kuv thiaj hais kiag rau nws tias, Koj puas paub hais tias qhov kuv los ntawm koj no ua cas kuv ho paub los? Ces nws thiaj tig los nug kuv hais tias, Yog kawg, kuv tsis qab nug koj ua cas koj ho paub kev los thiab koj ho paub tias kuv nyob cheeb tsam no? Nws tseem hais li ntawd rau kuv, ces kuv thiaj hais rau nws hais tias, Qhov kuv los no ces twb yog kuv nug ncaj koj tus hluas nkauj es koj tus hluas nkauj qhia kuv xwb. Yog li thaum ntawd ces nws ntsej muag liab ploog ces nws hais tias, Ntuj, kuv niam muaj hluas nkauj qhov twg cas koj yuav dag tag npaum koj? Koj thiab kuv zoo no koj tseem tias kuv muaj hluas nkauj thiab, koj txhob txwm sim kom kuv ntshai xwb puas yog? Nws hais ntawd rau kuv ces kuv hais tias, Kuv yeej paub hais tias koj yuav dag kuv, tiam sis koj tus hluas nkauj twb hais tias cia nws mam coj kuv los, tab sis kuv xav hais tias cia kuv los kuv xwb vim kuv tsis xav pub nws nrog kuv los. Yog thaum nws nrog kuv los lawm thiab no ces ntshe nej sib sib hlub es kuv haj yam yuav mob siab, kuv thiaj tsis pub nws los, kuv los kuv ua ntej lawm xwb. Kuv txawm hais li ntawd rau nws ces nws hais rau kuv hais tias tej koj hais koj yeej tsis muaj tseeb, koj tsuas yog lam hais xwb puas yog? Nws yeej hais li ntawd rau kuv tiam sis kuv mob mob siab ces thaum ntawd kuv quaj kiag lawm ces kuv hais rau kuv xav ob nrig rau nws hais tias ua cas koj yuav siab phem ua luaj, koj dag kuv tos koj tau npaum no lub xyoo. Thaum koj kawm ntawv pem zos los koj kav rawv kuv xwb, ib tug Hmoob, ib tug tub hluas twb tuaj txav tsis tau ti kuv. Zej zog yeej hais tias koj thiab kuv ces kawg sib yuav, yog tsis yuav ces kuv yeej tsis tau zoo neej ua li. Luag zej zog yeej hais tsis zoo rau kuv lawm es ua cas hnub no koj yuav siab phem ua luaj es koj tseem yuav muaj ib tug thiab? Yog zoo li no xwb es koj cov lus thiab es koj cog rau kuv es yog li cas lawm? Nws kuj hais rau kuv hais tias kuv twb tsis tau ua txog li qhov wb cov lus cog, kuv yeej tseem hlub koj li qub xwb, tej koj ces yog koj xav koj es koj hais koj. Kuv nyob deb deb ntawm koj lawm es koj hais koj rau kuv xwb, kuv tsis tau muaj pluaj siab yuav ua li ntawd rau koj. Nws kuj hais li ntawd rau kuv thiab nws yeej tsis lees li, ces kuv hais rau nws hais tias koj tseem tsis lees thiab, zaum no seb koj yuav hais li cas, koj twb dag kuv kom kuv nyob tos koj, tsis pub kuv yuav txiv, tsis pub kuv tham Hmoob. Kuv tseem yuav txiv ces kuv lub neej tsis tsheej, yog koj yuav poj niam thiab koj tham hluas nkauj ces kuv yog niam loj xwb, kuv tsis yog niam yau, koj yeej hais li ntawd rau kuv lawm. Yog li ntawd thaum ntawd sib sib hais ntawd nyob tau ntev loo ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj los. Nkawd kuj los ces kuv txiv yeej tsis hais cas, kuv txiv los zaum twj ywm xwb, ho kuv niam thiaj los nrog wb sib tham. Ces kuv niam kuj tham ub tham no xwb thiab, ces tham tham ces kuv niam kuv tseem quaj quaj ces nws kuj hais rau kuv niam hais tias nej tuaj tau tsawg hnub lawm? Kuv niam hais rau nws tias peb twb tuaj tau ob hnub peb hnub tiam sis peb tsis paub koj qhov chaw nyob es peb los nrhiav tsis tau koj es puas tas nws mam nug ncaj koj tus hluas nkauj es koj tus hluas nkauj mam qhia koj qhov chaw nyob es peb thiaj paub los xwb. Yog li thaum ntawd nws hnov kuv niam hais li ntawd thiab ces nws mam paub khav khav hais tias ntshe yog kuv yeej hnov lawm tiag tiag ces nws mam hais tias ho yog tej niag hluas nkauj ntawd luag tej tuaj nyob no lam tso dag lam tham xwb, ces niam hais tias kuv yog kuv tus hluas nkauj. Es niam hais kiag rau nej hais tias nws yog kuv tus hluas nkauj no ntag. Nws tseem hais li ntawd thiab ces kuv niam hais tias ab, nws yeej hais nws li ntawd a, nws yeej hais tias nws yog koj tus hluas nkauj no rau peb a. Es nws yeej hais tias nws mus ua hauj lwm los koj nyob no los nws yeej niaj hnub los nrog koj nyob, nws yeej nrog koj nyob pem koj lub chaw nyob no ntau xwb, nws mam mus hauj lwm xwb, nws yeej hais nws li ntawd rau peb, tsis yog peb hais. Kuv niam hais li ntawd ces thaum ntawd kuv niam hais txhua yam rau nws hnov tag ces nws yeej tsis hais ib lo lus, ntsej muag liab ploog ces kuv tsuas hais tib lo rau nws hais tias koj cov lus cog thiab ib koj hais rau kuv seb koj hais li cas. Ib tug txiv neej yawg hais tau los ua kom tau, yog koj ua tsis tau ces koj hais rau kuv hais tias yog kuv yuav txiv ces kuv tsis tau zoo neej ua, tiam sis yog koj yuav poj niam ces koj yuav tsum tsis tau zoo neej ua ib yam koj hais rau kuv thiab. Kuv yeej tsis yuav lwm tus, kuv tus txiv yuav tsum yog koj xwb. Kuv hais ntawd rau nws ces nws hais tias yog ua tau khov nyob tau li koj los haj yam zoo, kuv ntshai ib tug neeg nyob tau li koj. Nws kuj hais lus zoo ntawd rau kuv thiab. Yog ntawd peb nyob ib pliag ces kuv niam thiab kuv txiv ntawd nkawd txawm hais tias kom peb los mus lawm tom chaw so, peb los mus so tsam tag kis peb yuav los mus tsev. Nws kuj hais tias kom kuv nrog nws nyob, kom peb nrog nws nyob es pw ntawm nws lub tsev. Ces peb kuj hais tias ntawm nws lub tsev ntawd, nws lub chaw ntawd yog chaw so kawm ntaub kawm ntawv xwb, es kav liam peb los mus. Yog li ntawd nws kuj nrog kuv los mus tim peb qhov chaw so, kuj los mus nyob nyob tid, nyob tid txaus ces nws mam rov qab los lawm. Ces kuv yeej chim chim yeej mob mob siab, tiam sis kuv xav kiag hais tias nws cog lus li cas rau kuv ces yuav tsum yog li ntawd, kuv xav kiag li ntawd lawm xwb ces kuv nyob twj ywm kuv yeej tsis hais li cas li. Yog li ntawd kuv yeej mob siab kawg kiag, wb los tsev lawm. Los tsev lawm los nws yeej tsis nug kuv moo, tiam sis los lawm ces kuv yeej tu siab nrho, tiam sis kuv yeej xav kiag hais tias kuv yuav tsum tswj kuv tus kheej. Kuv tsis muaj ib tug hluas nraug li lawm ces yog nws tseem yuav tus hluas nkauj ntawd los ces kuv yuav tsum rhuav nws lub neej kom puas xwb xwb. Kuv los nyob tau muaj peb plaub hlis los yeej tsis muaj ib tug Hmoob tuaj tham kuv, kuv yeej nyob zoo li niag pog laus lawm xwb. Ua cas nyob nyob tom qab no cas nws ho cia li tseem coj tus hluas nkauj ntawd los tiag tiag li lawm thiab. Nws coj los txog kuv twb tsis paub, lawv twb lwm qaib tag, twb yog tag kis lawv mam tuaj qhia kuv hais tias koj tus nrog yuav poj niam koj tsis mob siab los ua cas koj tseem nyob koj thiab zoo koj. Ces kuv ceeb tag, kuv hais tias kuv tus nraug twb yuav poj niam, Lawv mam li qhia rau kuv ces kuv ntseeg tau hais tias kuv mob siab tiag tiag, kuv yeej tsis pom qab hais, mob siab ces mob ti nkaus txha. Kuv mloog kuv tus kheej ces yuav tsis yog kuv tus kheej li lawm. Ces kuv yeej quaj kiag tam sim ces kuv hais tias, nws nyuam qhuav coj poj niam los txog los? Lawv tias, yog twb coj los nag hmo lawm, koj tsis paub los cas? Ces kuv thiaj ya ntxiag mus, kuv ya ntxiag mus txog ces lawv yeej nyob khwv ntxiag hauv tsev, nws thiab nws tus hluas poj niam nkawd ces nkawd tseem nyob tom txaj, nkawd twb tsis tau tawm los. Kuv mus txog ntua ces nws niam lawv hais tias, koj tuaj los me ntxhais? Ces kuv hais tias, aw, yog kawg. Kuv tseem nug kiag hais tias puas yog nws los, lawv tias yog kawg. Ces nws los nws ho tsis qhia kuv no ces nws niam tseem teb kuv hais tias, me ntxhais, txhob tu siab os, ntshe neb ntawd txij ntawd nkawm yeej tsis yog ntawd txij ntawd nkawm. Nws los los tos tsis tuaj saib koj los nws los nws tsis tsim txiaj, nws twb txhaum plaub es nws twb yuav poj niam lawm thiaj tsis qhia koj. Ces kuv txawm hais rau nws niam hais tias, thaum ub nws cov lus nws cog li cas rau kuv ces seb tsam no nws ua puas tau nws cov lus nws cog. Yog nws ua tsis tau ces nws thiab kuv yuav tsum tuag ib pawg av xwb. Kuv hais li ntawd ces kuv hais nrov nrov ces nws hnov ces nws txawm tawm plaws los ces los nws hais tias, koj tuaj los? Nws hu kuv li ntawd. Ces kuv hais rau nws tias, kuv tsis yog tuaj, hnub no uas yog kuv los. Thaum ntawd koj hais li cas rau kuv ces tsam no koj ua tsis tau li koj hais. Kuv tseem hais li ntawd rau nws. Ces nws hais rau kuv tias, kuv thov txim txhua tsav txhua yam, txhua yam kuv ua no tsis yog kuv txhob txwm, yog kuv yuam kev lawm xwb es thov koj zam txim rau kuv. Cov tib neeg zoo zoo tseem tshuav coob coob, koj tsis txhob los yuav tus tib neeg phem li kuv. Koj yog ib tug neeg zoo, ib tug neeg coj tus, kav tsij yuav tus neeg coj tus, tus neeg zoo xwb, tus neeg phem li kuv ces cia kuv mus raws kuv txoj kev npam. Nws tseem hais li ntawd rau kuv thiab ces kuv chim heev. Ces kuv mus tuav nkaus nws lub tus tsho ces kuv cheem tsis laib kua muag, kuv yeej chim tshaj plaws tab sis kuv kua muag cia los tam sim ces kuv cia quaj lawm. Ces nws tus poj niam cia tawm los nres tseg ntso ntawm ib sab qhov rooj ntsia wb lawm xwb. Ces kuv hais rau nws hais tias, tsam no tsis tag koj yuav hais ub hais no, koj yuav ntxias kuv kom kuv mus pib kuv lub neej, kuv tsis pib kuv lub neej lawm. Thaum wb cog lus li cas ces tsuas yog li ntawd xwb. Koj yeej hais rau kuv hais tias kuv tsis ua niam yau, kuv yuav tsum ua niam loj xwb, ces zaum no kuv yuav ua li koj cov lus cog koj hais rau kuv. Kuv hais li ntawd rau nws ces nws kuj hais rau kuv hais tias nws thov txim txhua tsav txhua yam, nws ua txhaum rau kuv lawm, nws thov txim kom kuv kav tsij mus pib kuv lub neej. Kuv hais rau nws hais tias kuv laus tag thiab kuv tos koj tau npaum no xyoo lawm, kuv tsis pib kuv lub neej lawm, kuv yuav tsum yuav koj. Li ntawd thaum ntawd kuv thiaj li los yuav nws, kuv tsis tso nws li lawm ces nws ua tsis tau li cas. Wb yeej sib zias ntev loo ces kuv tsis kam rov qab li, ces lawv thiaj hais tias yog li ntawd ces kom kawg muab lwm qab mam li tham seb puas yeem yuav ob tug, yog tsis yeem yuav ces mam li xa ib tug xwb, lawv yeej hais li ntawd. Tiam sis ntshe tus kuv yuav xa ntawd nws yeej xav hais tias yog kuv lawm. Yog li ntawd thaum ntawd kuv thiaj li los nrog nkawd nyob, txiav txim siab los nrog nkawd nyob. Ua cas kuv nyob tau ob hnub peb hnub tom qab xwb los yeej sib sab laj ntws, ntshe nws yeej hais tias nws tsis yuav kuv, nws yuav xa kuv no ntag. Ces ua cas hnub ntawd ces lawv txawm cia li npaj nyiaj npaj txiaj zuj tsuag ces lawv los xa no ces kuv yeej tsis paub hais tias lawv yuav xa tus twg, rau qhov tias lawv sib tham ces lawv tsis pub yus hnov. Ces nws cia li los khawm kuv, nws cia hais rau kuv hais tias kuv thov txim na, txhua tsav txhua yam kuv ua rau koj es hnub no kuv muab qhov nyiaj rau koj es koj rov qab mus nrog niam nrog txiv lawv nyob es koj mus pib koj lub neej. Vim hais tias tus poj niam kuv coj los ntawd nws twb muaj me nyuam lawm ces koj yog tus tsis muaj ces koj zam txoj kev dav rau kuv thiab. Nws txawm hais li ntawd rau kuv thiab ces kuv mob mob siab tas zog ces kuv rho los ob peb nrig rau nws ces kuv hais rau nws tias niag ntsej muag lim hiam. Luag tej hais tias niag neeg siab phem niag neeg lim hiam ces tseem tseem yog koj, ces koj yuav mus dag kuv. Hnub no koj tseem yuav kom lawv muab nyiaj xa kuv thiab. Ces kuv yeej tsis kam li, ces kuv hais rau nws tias yog nws xa kuv ces cia kuv tuag ua nws dai, nws muab kuv pam, muab pob nyiaj ntawd los pam kuv xwb. Yog li ntawd cov kwv cov tij lawv los kuj hais hais thiab lawv kuj hais rau kuv hais tias, nws yeej hais tias nws yeej tham kuv ntev ntev lawm, nws paub siab paub ntsws tag lawm ces nws tsis yuav kuv, nws yuav tus ntawd xwb. Es kom kav liam es lawv twb tsis yuav yus ces yus mus pib yus lub neej, txawm yus nrog lawv nyob los yeej tsis sov siab, lawv yeej tsis hlub yus no, tod tshuav ntev ntev ces kav liam. Txhua leej txhua tus kuj hais li ub li no rau kuv thiab, ces kuv thiaj txiav txim siab, kuv thiaj tawm los lawm, lawv thiaj xa kuv rov qab los rau kuv niam thiab kuv txiv. Tiam sis kuv yeej mob siab tshaj plaws, kuv yeej xav hais tias tus neeg no ces yeej tsis tau zoo neej ua li. Kuv thiaj thov kuv pog kuv yawg, thov kuv txiv lawv txhua leej txhua tus kom pab kuv. Nkawd siab siab phem rau kuv kom nkawd tsis txhob yug tau me tub me nyuam los yuav, nkawd lub neej kom tsis txhob nce tes li, tsuas muab nkawd poob qab zuj zus. Li ntawd kuv thiaj txiav txim siab rov qab los nrog kuv niam kuv txiv nkawd nyob, nyob tau ob xyoos tom qab thiaj li mam muaj kuv tus txiv los yog tus hluas nraug ntawd mam li tuaj, ib tug hluas nraug los yog kuv tus txiv tam sim no, nws mam li tuaj tham kuv. Nws tham tau kuv tsis ntev xwb ces nws tseem cia hais tias nws yuav kuv thiab. Yog ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv thiaj txaus siab hlo hais tias yuav los yuav. Kuv twb raug dag ib zaug lawm ces puas chawj tsis txhob tham laug hnub laug hmo mus ntev, kav liam yuav los yuav. Yog ntawd kuv thiaj yuav tus hluas nraug ntawd los yog kuv tus txiv tam sim no ntawd, kuv thiaj li mam xav hais tias kuv rau rau siab mus ua kuv lub neej. Nws niam hais tias nws tham kuv ntev ntev, kuv lub siab nws paub tag, kuv rau rau siab mus ua kuv lub neej, kom kuv lub neej zoo tshaj nws. Yog li ntawd kuv thiaj txiav txim siab hlo los mus yuav kuv tus txiv rau siab ua kuv lub neej. Yog ntawd tom qab no nws yug nws cov me nyuam ces nws yeej tsis tau yuav li. Twb tsis hais tias tuag thaum nyob hauv plab, poob thaum tseem me me, nws yug tau los puv hli puv hli ob hli, xya yim hli ntawd nws cov me nyuam mam li xiam tag. Yog ntawd tom qab no lawv thiaj hais rau kuv hais tias cas kuv twb yuav txiv tom qab, kuv me nyuam twb loj loj thiab kuv lub neej twb zoo, ho nkawd ces nkawd yeej tseem nyob qhov qub, tu tsawg tus me nyuam los yeej tsis tau yuav li. Xyov ntshe nkawd tseem yuav mus thov yuav tej me nyuam los tu seb puas tau me nyuam yuav lawm xwb. Yog li ntawd, kuv lub neej los kuv kuj los yuav txiv lawm thiab, tiam sis kuv yeej tu tu siab, kuv yeej tseem mob mob, yeej tseem chim chim tas zog. Li ntawd kuv zaj neej neeg los yog kuv lub neej los xaus li no xwb. Ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Yog ntawd kuv los kuj ua tsaug thiab rau tus viv ncaus koj lub neej los yog koj zaj neej neeg. Ua tsaug ntau rau kuv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nej tab tom nrog kuv mloog, tab tom nrog kuv koom, nrog kuv koom thaum pib txog rau thaum xaus. Txawm hais tias kuv hais qhov twg tsis zoo tsis yog los thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab. Ua tsaug ntau.